Lapu ke oi ante nanghem asor lo ma? Kalang lo ti oi Rengka. Koson lo oi Jangsik ante nanghem ke KTM bike dolo ma? Ko KTM bike thap thale kedolang ma? Oi netum hem le anak keduk le aning ketum ave le. Lapu jibon ti oi apinso aphan kelang nangko tersi nangnak le. Ne kopai lo oi marli, ne hem le dovok sita. Nang kopai mane nang mena chiri plangple pulo oi, lata hem keduk apinso aphan do nangkok lo na. E oi Jangsik, nai koson apinso si nang BF kachemang kangtung lo he? Ahem keplang ma ahem keduk ajat lo oi? Ne ke ajat tame oi, ahem keduk kachok, ahem keplang kachok, sita nephan nangchinghon thek nangpo, lalote ne BF lo ne ke. Nang ke oi Kungri ante, koson apinso si kachingki kangtung lo? Ne ke amonit handsome pi nangji oi, lapen achu athu prok nangji. Lapen arideng along KTM bike DSLR do nangji, lalote ne BF lo ne ke. Nang ke oi Rengka, nang koson apinso si kachingki kangtung lo ma? Ne ta nang kar-i ason apinso si kachingki kangtung lo ti oi Kungri. Achu thur prok lapen arideng along KTM bike DSLR do nangpo, pu ajat lo ke matha ke. Konat lo ma oi lason apinso kelongji ke? Mai oi Jangsik, nang ta Facebook along gari pen photo chepost theklok aling SMS chopi ra nang lo la. Inut bak nangchingki chipo oi, laso hura number chohang ra nang oi na. Ahok lo oi Kungri, nang matha diya mesen lo, lason chepatai rong na. Ba, komatsi phone ta nang kuri ara lo ho. Hello? Oh, hello. Nang tongdik lo ma? Kalang lo, ante nang ke ma lo he? Ne ti ho, lale pani si FB along le phone number nangkehang abang he. Kolo lo ho. Hala Rengka pu abang ma? Kalang lo. Ne ante kopisi phone nangkuri rerek lo ma pulo, ne number nangkehang kajor dingpik lo ma ti anta. Alam abang ke ne phone hodak ti, amatsi nang call longle rek lo, ning oi ri. Ne ante komantu si phone nang call po ma pusi ne phone along cholang ding titi lo ne ante. Ne jirpo atum phone nangkuri ota nang si nang call bon pusi ne kachinam kok titi lo. Nang ke nangchingki long chira ma ne ning samre le. Lapen non nangkuri-i nang number lo ma, nang number lo pote save chok po de. Kalang lo, ne number lo save chok noi. A few moments later. Rengka, nangpo pu an chonang tho, an hormoi da. To pai, hordam po. Tongdik mo ne chingki thu nang de, ne pai atum an kechopo tang ho. Ne an horpidun lang. Anta ne ke nangchingki do de, pen la. Mo an chetang de nang call po ti, lapen nang ta he. Non ke nang call bom titi non de. Nang call po ti, non ke nang number dokok lake. Da an chedun noi, ong pen netum aning thek polo mo ke. Ente an chedun nang de. Oi, iti kanghon. La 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 la. Oi Kungri, ning arong pik ano pini ke. Kopi alam mati oi, anse nang karong rat ke. Nang ke nang chinidun lang ba oi Kungri, ne ke ning kehang apun pleng chilo oi. Chinine tema oi, masi alang ke nang chethan si der le, alang ke nove te aning cheparong rat le. Ne he oi, Facebook along pen inut apinso aphan chepatai lo mati, anpar ke phone number chohang lo mati, nang chepi phit oi. Eh, kalang a oi, chingki longlo ma ante? Ti oi, chingki longlo. Koson lo oi ante, chingki mesen ma? Oh, oi, kachingki me sok kali ho. Lapu ne dolong pop asonte nangchinghon pikji bon nephan ke. Eh, kalang ha, koson lo oi ante, ahem plang oji ason ma? Ahem plang pikji bon oi, amonit ne ke handsome pik an le. Choklo oi, pute nang ke nangning hang apinso dolong chitpo. Sita koson bon ti oi Kungri, ne ta chorjuje lang, alang ko nang chorjuje. Sita alang ta aning nangdok bon oi, ne phone call kerek apot ta chonghoi si phone nang call kerek lo puta alang ta nangpule oi. Kalang lo oi, ante aning nangdok lo laso apinso ta, ne abang si avedet lo ho. Do puti oi nang ta Facebook along pen chepatai rat noi. Lapu matik lo bon oi ne ta. Oi Jangsik, nang theklongle pin he, konat lo oi kedam po ke? O jirpi atum bo jo, hadak Teron hem adukan along chiti on dhup chonamji po oi. Kalang ma oi. Ba, oi Jangsik nang ke, nang jirpi apok aphan ta, pinan kedo alam anta nang chethan kangki bo. Chokdet lang oi lason ajirpi ke. Nang chethan kangdong thekdet lo ti oi, lasi ning oi ri de. Lapu ke oi ante, nang hem asor lo ma? Kalang lo ti oi Rengka. Koson lo oi Jangsik ante, nang hem ke KTM bike dolo ma? Ko KTM bike thap thale kedolang ma oi, netum hem le anak keduk le, aning ketum ave le. Lapu jibon ti oi, apinso aphan kelang nangko tersi nangnak le. Ne kopai lo oi marli, ne hem le dovok sita. Nang kopai mane nang mena chiri plangple pulo oi, lata hem keduk apinso aphan do nangkok lo na. Kalang mati ma oi Kungri. Sarpi, oh Sarpi, ne hajira kam kebar po ho. Oi, to sarbura. Lapen mo ha Teron hem side vanglo pulote hala poisa lodun tha dei. Lapen mo isupo amek pranglo pulote tove ok phina dei. Ne kebar lo jo, apor dolo. La nang jam arong chepon dolo jo sarbura. Oho, chinam talo Sarpi, kateng ne lo. Jam arong ne kechepon pete kedik dar le Sarpi, ladak si ne biri ne doma ke dak si do lapang dele. Sarpi, ne ta bang hem hajira kam klem nam onglo, lasi mena ajakong chepalongji aphan itum ahem atovar along Sager Likmari dukan khuli rong po pulo, lasi koson lo? Choklo ti sarbura, binoi, school kedun osomar atum ta Likmari adukan jongsi dolo pute asap ojoi muchot po. Lalo ti Sarpi, ne ta lahai matha esi bipo pulo. Ko-ansi bang hem hajira kangdadun det po ma. Lasi asap o ba kereng mecha jima pulo ti Sarpi. Apai, anjo chelang ma, ne ka-aning cherong ho. Chonang ti po, o chonang, ne hordam po ho. कैसा लगा मेरा मजाक?